Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya mau mukbang nasi padang. Jangan lupa minum. Oke, sebelum kita mulai makan, kita berdoa dulu. Mulai. Selesai. Oke guys, kita mulai yang indah. Goreng tasnya sambalnya sambal hijau. Minum dulu guys. Udah nggak crispy,
Oke guys, saya udah kenyang guys, jadi yang satu ini saya tidak makan. Oke, untuk video kali ini cukup sekian guys, dan ikuti terus video saya yang selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.